iga naende mbakwani abantu bamito wairire buya bono omogusii natebete ng'a omoremi otachimbura asimeke morakera, omoremi otachimbura asimeke morakera. Inche mineti omobayeni ya abanto bamito, omoremi oyo otamaeti engaki y'embura, otamaeti gotega embura, otamaeti korigereria eseason iga ng'aki embura rende egotwa buna bono egotuga nero ogocha kwanyora ng'a aya engaki y'omorakera akora ki agosimeka endagera yachi yaika tiroika yama igo bono asore iga manya engaki erio obwanete okora egento keria keganeirie gekorwa yagokora egento eke iga engaki eria etaganeirie kebwanete gokorwa. Bono naki omogusia aikaransete agateba ng'a omoremi otachimbura asimeke morakera, omoremi otachimbura asimeke omorakera. Yaani aye bono aki ogosimeka bono omorakera aye bono naye bono manya omonto omogusia ominto ase obetete bono manya engaki ogokora ebinto biao chigasi chiao togokwerera egasi eyemo korwa mambia ng'a nkorema ore mpaka maragoba aya kwaraku nake naende gwabalance binto binde gochia moinama. Bono manya chingaki ebiro biao gokora egasi yao buya abwo mogondo neba nobisi ore neba ng'ai ore egere egasi erete amatunda amaya. Omoremi otachimbura asimeke morakera, bono endagera ya omorakera nabio oikate ekwama eyoumire oteragokonya. Bono aye ochie okore ebinto igo bitabwati moroberi muya torigochi kwanyora matunda aria aganeirie ase engaki eywo esauri tomaete ng'aki ebinto bigokorwa na omoroberi. Bono buya mono bono nonde as the chairman of elders bono tiga mbatebia bono nonde kobigusia iga nonde chinkakoga bono nkobigusinde emenyoncho kabisa ebinto ebichire omonyoncho bono aye ekero goikaransa kabisa otegerere bono aye ende youtube eria nari naende share gochia ase abanto bande banyore bamanye kegusii kabisa iga chinkako ekegori gegokina eke kemaete kegusii omoremi otachimbura asimeke morakera. Bono orora bono aywo bono mang'ento kwane naende mbaretere ebinto buya mono.